Filip, Co jest? ty mały gówniarzu. No co z tym? Au! Blood sugar baby. To nie to zrobię. Weź to. Misio. Nagrywamy Kubę, Nagrywamy. ale go nie ma. On idzie na dwór. Chyba tyłem idzie albo przodem. Idzie frajer. Opuść kamerę. Czekaj. Ała! Cóż za relacja. Idziemy z drugiej strony. Do kibla. Albo tu. Relacja z drugiej strony. Piosenka. Nie widzę go. A ja widzę piosenkę. Też go słyszę. I'm just a I need no Idziemy ze schodów, szybko. Nie bij mnie, ała. Leć. O, kurde. Czarny też? Co? Czarny też? No, Tak? no.